النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. دائما أبدية صلاة سلام لъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Я Рабби, берцин гьабе ХӀабибасул халгин рухӀ, гьуинал махӀаздалъун, салат-саламалдалъун. Я Рабби, ризкъилъун кье ХӀабибасул шапагӀат, гьаб нижер мажлисалда данделъаралщиназе. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьабе, БетӀергьан. Дуде салат битӀила, БетӀергьан, разилъизе, тӀокӀаб мурад гьечӀого мун агьлулъун ватидал, амру тӀубайзабила мутӀигӀаллъун рукӀине, мун рехсон унсабила, Аллагь, рокьи цӀикӀкӀине. Алжан босизе гӀоло гӀибадат гьабиларо, гӀадлъун вукӀине бокьила Сайид жинда разияв. ЖужахӀ бижун батиялъ танин квешал гӀамалал, гӀадлуялъукьа хӀинкъун хӀалтӀулев лагълъун ккела. ГӀибадатул ахӀрари дир рокьи ккараб макъам, мустахӀикъав вукӀина Халикъасе гьабизе. Гьелдалъун рекӀел матӀлуб, ТӀагьа, мунгун данделъи, дур игӀанаталдалъун Аллагьасул зат бихьи, ихсан камил гьабизе кумек дуде гьарила, Карим Аллагь вихьизе матӀулъун мун гьавила, гьидаят хӀасуллъизе суннаталда тӀадчӀела, салават дуде битӀун баркат тӀалаб гьабила. Долго дуниял къалъараб бакъул нурги дурилан, дуде ракӀ байтӀизабун магӀияталда чӀела. Машаихзабаздалъун тавассул тӀалаб гьабун, латӀаифазда балан гьарила дуда файиз. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. دائما أبديا صلاة سلام لъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьабе, БетӀергьан. Мун вокьарал рокьила, гӀелгун цадахъ хьвадила, ккун Аллагьасе лъела, ункъи рекӀелъ цӀунила, кӀиялда гьоркьов чӀун гӀамал бацӀцӀад гьабила, вацӀцӀадав лагълъун чӀела, Аллагь рази гьавила, русулазул ханилан хиралъи дуй баркила, Халилуллагь мунилан мархӀабаян ахӀила, مولاي صل бачун рохел загьир гьабила, гьалдиналде ахӀарав АхӀмадилан цӀалдела, умматалъул хьул лъолев МустафагӀи вугин бицина, шагьру РабигӀ чӀухӀарав ХӀабибилан рехсела, хӀарамалда вижарав гӀиззул гӀарабин тела, ГӀабдуллагь инсул валад авараг вукӀин лъайла, Уммул Къураялдасан ХӀабибилан гьардела, Къурайшил тухумалъул ХӀаширилан веццила, Гьашимил дибиралъул МахӀмудилан кӀалъайла, миллат Ибрагьимияв ТӀагьир вугилан хъвайла, тӀолго анбияазул хатамилан абила, хиралъаби ритӀулев Каримилан хьуллъила, лъилъаби гӀемер щолев Мубаширин ракӀчӀела, РахӀматуллагь мунилан игӀтикъадгун рукӀина, Адамил наслуялъул ГӀисалилан рикӀкӀина, Аллагьасул махӀбубан хӀел-хӀел дуе гьабила, хӀажаталъув ватулев ТӀагьайилан рохтила, тӀабигӀат Къуръаналъул сахӀиян нахърилълъина, рохун салат битӀила, сухӀбат берцин гьабила, сираталъул тӀодаса нургун цадахъ рахине, хадуб саламги кьела, рокьи загьир гьабила, рокьаралгун рахине анищ бугин бицина. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даимаб абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьабе, БетӀергьан. اللهم صل وسلم وبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, диналъул яцал. Нилъ жакъа данделъиялъе сабаблъун бугоха нилъер хирияв МухӀаммад авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул тӀабигӀатазул нилъеца бицине, гьев вокьун нилъ цӀикӀкӀине, цинги гьев вокьулеб гӀамалалъул нилъеца бицине, цинги гьеб аварагасда бугеб саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасде рокьи цӀикӀкӀин, гьебги нилъеда Аллагьас тӀалаб гьабулел жалаздасан ккола. Щайин абуни, Къуръаналда аварагасда хитӀаб гьабун, муъминзабазда хитӀаб гьабун Аллагьас абун бугелъул: «Я МухӀаммад авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьез дуде, ай муъминзабаца дуде абулеб батани жив жидее вокьулин абун, гьезде дуца абе, авараг, жив вокьулевлъун, ай Аллагь вокьулевлъун нуж ратани, дуда нахъе ккей». Ай Аллагьас жиндехун бугеб рокьи къабул гьабиялъе цинги шартӀлъун гьабулеб буго аварагас нахърилълъин, авараг вокьи. Гьединлъидал Аллагьас нилъее гьаб мавлид мажлисги авараг вокьиялъе сабаблъун бугеб мавлид мажлисгун гьабеги, нилъер нияталги Аллагьас рацӀцӀад гьареги, гьелде рачунеб гӀамалалъе нилъее тавфикъ-къуватги цӀикӀкӀинабеги Аллагьас. Цинги хадубги нилъер хъвани гьоболлъухъ районный имам вуго вачӀун, цогидал аскӀор ругел нилъер диналъул вацал, бирзаби аскӀор ругел росабалъа гьал щун руго. Цинги мажлисалде, иншааллагьу рахӀман, нилъеца гьоркьоб мавлид ахӀун, гьазие рагӀи кьун, гьадинги гьабун бачинаха, иншааллагьу рахӀман. Гьанже нилъеца гьаб рагӀи кьела нилъер оратор имам ХӀажияс. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Хириял вацал, гьанже ахиралда бакӀарун, ахирица кӀвараб букӀаниги, гьаб РабигӀул аввал моцӀалъул дица нужеда гьеб моцӀ баркула. ТӀадегӀанав Аллагьас нилъее гьеб моцӀ баракат-шапагӀат нилъее аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам щолеблъун, цинги нилъ киналго цӀухӀулеблъун, нилъее цинги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул суннат цӀунизе тавфикъ кьун, Аллагьу ТагӀалаяс нилъ рохизарулеб, гьединаб моцӀлъун, баракат моцӀлъун батаги нилъее щивасе гьеб. Гьанже, диналъул вацал, ТӀадегӀанав Аллагьас нилъеде Къуръаналда абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Нуж цолъун рукӀайила, диналъул вацал, киналго, ولا تفرقوا, нуж рикӀкӀ-рикӀкӀунги рукӀунгейила. واذكروا نعمة الله إذ كنتم أعداء, нужеца Аллагьу ТагӀаласул нужее кьурал нигӀматалги рехсейила, إذ كنتم أعداء, нуж тушбабилъун рукӀанила цоцазе. Цинги хадуб ТӀадегӀанав Аллагьас нуж вацаллъунги гьарунила, цолъиги гьарун нуж ругьунила. Ай, нилъеда лъала, диналъул вацал, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам вачӀиналде гӀарабазул букӀараб положение. Нужго гъудеха хӀисабабе, къокъаби-къокъабиккун, тухум-тухумалккун гӀадамал цоцалъ рагъдолел, цинги унго-унго рагъ гьабунха, воевать гьарулел цоцалгун, цоцал чӀвалел, гьагъаб хӀалда рукӀана гӀарабал. Цинги Авсги Хазраж абулеб къокъабаз гьоркьоб, гьелха бищун чӀахӀиязул цо къокъабиха, гъозул гьоркьоб 100-ялда хадуб, 120 соналъ хадуб букӀун буго эзул цоцалъ рагъ-кьал. Цоцал чӀван, цоцазул битӀатӀа, хӀисаб. Гьанже цинги авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам вачӀараб мехалъ, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам диналдалъун къачӀан кинаб бакӀалдасан кинаб бакӀалде рачарал гъол чагӀи. Ай, гӀарабал. ГӀарабал гурого нилъгиха, диналъул вацал, нилъеда лъала гӀадамал руго, нилъелъе букӀуна цин, цоцазда цинги дагӀба-диван жо гьечӀого камулароха гӀадамалха, всё равно чӀаго ругел чагӀи руго, нилъ гӀумру гьабулел ругел мехалъ. Но букӀананиги, хӀисаб-беха, гьагъаб хӀалда 100-ялда хадуб соналъ цоцалъ дагӀбадулел рукӀарал, цоцазул гӀадамал чӀвалел, холел, гьагъаб хӀалда рукӀарал чагӀи, къокъаби, гӀарабал, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас гьанже цо мисалалдалъун балагьанани, гьижра гьаб, гьанже икрикала Маккаялда дин тӀибитӀизабулеб аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас асхӀабзабазги гӀемер къварилъи бихьана, цинги толарого уже щибниги тӀокӀалъ гьабизги кӀоларого гьагъаб хӀалда ругеб мехалъ, хӀукму гьабуна гьижра гьабизе. Цинги мугьажируналгун цадахъ авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам Мединалде щвараб мехалъ, кин Мединалда ругел бусурбабаца дандечӀвай гьабураб гьадал мугьажируназе, ансараца, ансарал ккола гъол как раз кумек гьабурал чагӀи. Ансараца хӀисабабе, диналъул вацас диналъул вацаца гьабулеб бугеб жоха. ТӀаде рачӀараб мехалъ, Маккаялдаса Мадиналде, Мадиналъул агьлуялъ абулеб буго: «Нуж, диналъул вацал, гьанире щвана чӀорого. БоцӀи-малги нужер хутӀана Маккаялда. Цинги бугеб магӀишатги хутӀана дуба. Ай, гӀумру гьабулеб кинабго жоги гьечӀо, щибго гьечӀого, чӀорого щвана нуж гьанир, диналъул вацал. ЩвечӀищ? Гьале, дир буго кӀиабилеб рукъ, ай, комнатаха, кӀиго комната буго, гьаб комнаталда жен дуца гӀумру гьабе. Гьале дир цо яккизан дица цӀар битӀун ничалев вуго, гьай дуца яче. Гьале дир ах, хур, дица гӀумру гьабураб магӀишат, бащдабги бикьун, бащдабги дуй буго». ХӀисаб гьабе, кинаб положениялда рукӀарал цоцал чӀвалел гъол, цинги кинаб положениялда аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам рачарал. Гьединго мисалалъе буго, кинаб къагӀидалъ рукӀарал руччабазул отношение, гьеб гӀемераб рагӀараб буго бицараб, цинги чӀагого рукъулел. Цо гӀарабияс, ай, бедуин абулаха, мугӀрузда вугев, бехин абилаха, дов вачӀунев вуго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам бицун. Жиндирила, жиндир яс гьавураб мехалъ, жинца цо определённый возрасталъ щвезегӀан дойги танила, хадуб жинца дой ясги ячанила, эбелалдаги, эбелалъухъа нахъеги ячун, жив анила дой ясги ячун цо бакӀалдехун, лъикӀара. Цинги жинца байбихьанила бухъизе, ракь бухъизе. Дой ясалъ жинцаги кумек гьабунила, доб кумек гьабулеб букӀанила бухъизе. Хадуб доб бухъун ккараб мехалъ, доб лъие щиб бухъулеб бугеб долъа лъаларелъидал, гьас бухъулеб буго долъие хоб. Бухъун ккараб мехалъ жинца дое жаниб балагьун йикӀарай дой яс жаниб тун кканила. Цингиги ахӀдола дой яс йикӀанила жинде, жиндир цӀар ахӀулей дада-дадайин абун, жинца ракь тӀадги хъван, гьагъаб хӀалда юкъанила гъой. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам гьеб бицулаго гӀодун, цинги гьагъаб квешго гӀодизе ккараб мехалъ, асхӀабзабаца абулеб буго: «Ле, гӀедегӀел гьабе, дуца щиб бицунеб бугеб, дуца щай къварид гьабулеб бугеб аварагин?» абун, гӀедегӀел гьабин абун. ХӀисаб гьабе, гьагъаб хӀалалда рукӀана гӀарабазул положениеха. Яс гьаюраб мехалъ, эбелалъ яс яхчулей йикӀунего эбелал инсудасан, инсу чӀвачӀого йикӀизе. Гьанже ГӀайшата радияллагьу гӀангьаялъ абулеб буго, сон церекъад, хӀисаб гьабеха, сон церекъад жиндир рагӀухъ щивго гӀенеккизе вукӀичӀев. Цинги жий сон церекъад тӀаде ракьги хъван гьагъаб хӀалалда юкъун лъугӀизе йикӀарай гӀадан, яс, чӀужугӀадан, ячӀулаанила аварагасухъе саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасухъе жакъа жиндирго хӀакъ тӀалаб гьабун. Жиндирго хӀакъ тӀалаб гьабун. Цинги гьелъ абулаанила рагӀаби, цо Цо дагьалъ заманаялъ цебегӀан гьел рагӀаби абулеб букӀарагӀанани, гӀарабал гьел рагӀаби абулеб бицулеб буго щиб, дида рагӀаби жинан божизе рукӀичӀо гьал рагӀаби. Инсуца жинда хӀал гьабун кьолел ругел росазе жин, цинги гьедин кьезе ихтияр букӀунищ, букӀунарищ абун гьагъадинаб масъалагицин росун, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам рачӀунел рукӀун руго. ЧагӀи хӀисабе нужеца. БукӀараб положение, бачӀараб положение. Цо гьагъадинабго гӀарабияв вачӀун вуго, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам вачӀун вуго суалал цӀехезехъан. Мажгиталда жанив лъугьун вачӀараб мехалъ, бокьиникьеги лъугьун вуго дов, жиндирго хӀажат тӀубазе лъугьун вуго дов. Гьанже цинги асхӀабзаби рахъун тӀад гьедин лъугьиналъ дол чӀезабизе вукӀине кӀиабизе къватӀире рехизехъан. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам дол чӀезарулел руго. Гьанже хӀисаб гьабе, кинаб положениялда дозул букӀараб положение, кинаб рахъалде, кинаб бакӀалде аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀелмуялдалъун, рахӀмуялдалъун, жиндирго мисалалдалъун рачарал гӀарабиялги, рачарал нилъеха, диналъул вацал, батӀалъи гьечӀо. Нилъеда гьоркьобги, гьанже жакъа къоялъги рукӀуна цо-цо чагӀиха, цоцалъ дагӀба-битӀи гьабулел, лъугьуна, гъалатӀ ккун ккола, мекъа ккун ккола, цо-цо чи тухумал жанив, цинги росулъ жанивги вукӀине батула, квешав чи вукӀуна, гьечӀого букӀунаро. Но кин ккананиги, нилъер диниял чагӀазул, бусурбабазул вацлъи букӀине ккола. Мажгиталъул агьлу кидаго, мажгиталъул агьлу кидаго лъикӀал чагӀи ккола. Жакъа къоялъ нилъ руго цо гӀажаибаб заманалда ккун, бицизе кколеб буго гӀадамазде, мажгиталде вачӀунев чи лъикӀав чи вуго, мажгиталде вачӀунарев чи дов лъикӀав гьечӀин абун, ай, лъикӀал чагӀи мажгиталда рукӀунин абунха. Бицизе кколеб буго, гӀажаибаб жо буго, гьечӀищха? Мажгиталъул агьлуялъе нилъеда лъалаха. Аварагасги саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жамагӀатал каказулги, цинги гьединго суннатазулги, цинги жамагӀатазе жанив вачӀун, жамагӀатазул цо ккун рукӀуне, цинги цоцалъ лъикӀ рукӀуне гӀадамазе кигӀан аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам кири баракат хъвалеб. Гьанже, диналъул вацал, хадур-хадурги гьитӀинал гӀемер халат гьабизе гьечӀо. Нилъер основной жо ккола, диналъул вацал, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам бихьизабураб нух нилъеца лъазабизе, лъазеги гьабун, доб нух нилъеца кквезе, хӀалтӀизабизе, такъваялдалъун ракӀбацӀцӀадго. Лъазабун, цинги хадуб, ай, иман лъун лъазабун, хадуб исламалдалъун гьоб гьабун, ракӀ-ракӀалъ ихсаналдалъун ракӀбацӀцӀадго. Гьединанги абун ракӀбацӀцӀадго нилъер дин гьабизе, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, цинги цӀидасанги киназего баракаталъун, рахӀматалъун хӀалкӀолъ ккаги, цинги Аллагьас лъикӀаб гьабизе, квешаб тезе нилъее киназего тавфикъ кьеги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Аллагь разилъаги, хӀажи. Бисмиллагь, алхӀамдулиллагь, вассалату вассаламу гӀала расулиллагь, амма багӀд. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Хириял диналъул вацал, нилъ чӀванги рукӀидал, гьанжесеги гьаб ахиралда бакӀарун бугеб гьаб РабигӀул-аввал моцӀ баркула нужеда. Гьанже аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасул бугеб рокьи нилъеда жаниб цӀикӀкӀайги, гьесда нахърилълъин цӀикӀкӀайги, диналъул вацал. Дица диго жакъа анализ гьабулеб букӀана. Гьаб тӀубараб моцӀалъ, алхӀамдулиллагь, нилъер районалда хьвадун щибаб бакӀалде мавлид гьабуна. Цинги цоги-цоги бакӀазде щвана, цо-цо росабаца батӀи-батӀиял бакӀаздаги гьабуна мавлидал, цохӀо гьадин росдал мавлид гьабун гуребги. Гьанже нилъеца гьадинал мажлисал, мавлидал гьариялдалъун бугеб мурад бицун букӀана, аварагасдехун бугеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рокьи цӀикӀкӀин, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нахърилълъин цӀикӀкӀин. Гьанже щивав чияс, диналъул вацал, жиндиего анализ гьабизе ккола. Гьанже РабигӀул-аввалги рагӀалде щолеб буго. Гьев авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеца вокьулинги абулеб буго. АлхӀамдулиллагь, вокьула. Щивас бокьарав чиясда цӀехонани, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъерго нафсалдасан нилъее вокьулин абула. Гьедин букӀигун цадахъ, диналъул вацал, гьаб нахърилълъин, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, суннат кквей кинабниги рахъалъан, гьеб къваригӀун буго, диналъул вацал, тӀоцебесеб иргаялда диеги, хадуб нилъее киназегоги кквезе. Гьанже дица диего жакъа цо анализ гьабулаго босараб жо букӀана. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, добщинаб хиралъи бицараб, бищун паразиял каказдасан хирияб как бугилан абураб тагьажудалъул как. Гьанже бала бугищ, гьечӀищ? ГьабсагӀат, алхӀамдулиллагь, гьаб къоялги къокълъулеб, сардалги халалъулеб заман буго, цо гӀибадаталъе санагӀатаб заман буго. Гьаб заманаялъ нилъеца гьал аварагасул чӀахӀиял суннатал гӀаги кквезе хӀаракат гьабизе ккола, диналъул вацал. ГьабсагӀат нилъеда бихьулеб буго дуниялалда лъугьуна бугеб жо. Палестинаялда бугеб агьлу бихьулеб буго, дозие гьабула бугеб гӀакъуба бихьулеб буго. Гьададин диналъул вацалги рукӀаго, гьанирго нилъер Украиналда щибаб росулъ ватиларо дова гьабсагӀат рагъда чи гьечӀев хъизан агьлуха. Гьанже гьададинги букӀаго, диналъул вацал, тӀоцебесеб иргаялда нилъеца тӀадчӀей гьабизе ккеларищ тагьажудалде рахъине, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьададигӀан кӀвар кьолеб букӀараб? Гьелдаса хадуб дугӀа гьабизе букӀине. ТӀоцебесеб иргаялда гьадал фитна сверухъги рукӀун, доб фитнаялъулъ ккун, цинги гьеб Палестинаялъул агьлу гъурула ругел жакъа. Додин зулму гьабула бугеб дози, дов, диналъул вацал, нилъеда кӀочене бегьуларо. Гьелдаса хадуб, диналъул вацал, гьабсагӀат рогьалил какил суннат абилаха, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абураб, жиндир хӀакъалъулъ рогьалил какда цебе балеб, гьаб дуниялги, дуниялалда жаниб бугебщинаб жоялдасаги лъикӀабха. Хиралъи цӀикӀкӀараб. Гьединаб как буго рогьалил какил суннат. Гьединго жамагӀаталда как бай. ГьабсагӀат нилъер имамзабазул, цо гӀемерисел имамзабазул бокьараб мажлисалда, цониги мажлис букӀунеб батиларо нилъер гьадинаб мажлис, гьеб жамагӀат какил хиралъи цо дагьаб гӀаги бицинчӀеб. 27 нухалъ хирияб бугин аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абураб хӀадис гӀаги бицинчӀеб. Додин лъалаги букӀаго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, додигӀан тӀад чӀезе хӀаракат гьабулаги букӀаго, гьаб суннаталда нилъеца жакъа рехун тун буго, диналъул вацал. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинда ракӀалде кколеб бугила, жиндирго бакӀалда цогидав асхӀаб цеве как базеги тун, дол рукъзал, жамагӀат какде рачӀунарел чагӀазул рукъзал цӀулги бакӀарун, дол рохӀизе инзе ракӀалде кколеб бугила абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ГьедигӀанги кӀвар цӀикӀкӀараб жо букӀина гьаб жамагӀаталъул как. Гьелдаго хадуб нилъеца гьарулел какил азкарал, аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рачӀарал. Жакъа къоялъ бер бугониги, сихӀру бугониги, цӀун буго, кидаго батӀи-батӀиял цо моцӀ унароха, цониги моцӀ унаро, цониги чияс ахӀун бачӀичӀого, нилъер мугӀрузул районалда, ялъуна нилъер районалда, аскӀор ругел районазда Къуръан цӀалулев чи вугищил абун. Нилъер гьаниса районалдаса ахӀун бачӀичӀеб цониги моцӀ унаро. Гьаб сихӀруялъул, бералъул унтиялъ. Гьанже гьадал азкарал аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рачӀарал, гьебго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, суннат нилъеца тӀадчӀей гьабулеб бугонани, радал вахъараб мехалъ цӀалулеб бугониги, вегулеб мехалъ цӀалулеб бугониги, рокъоса къватӀив вахъулеб мехалъ цӀалулеб бугониги, гьал какдаса хадуб цӀалулеб бугониги, диналъул вацал, дол азкаразда тӀадчӀей гьабулеб бугонани нилъеца, гьадал жакъа тӀоритӀун ругел унтаби, бералъул рукӀа, сихӀруялъул рукӀа, долъ нилъее зарал гьабуларо. Гьеб киналниги гьал цӀалулел чагӀаца, Къуръан цӀалулел чагӀаца, цо дагьаб цебе, анкь цебе, цо нилъерго районалъул цо росулъа цо чияс ахӀун бачӀана, гьедин, цо васасулги чӀужуялъулги проблема бугил абунха. Гьеб сихӀруялда хурхун. Гьанже дов цӀалулев чиясухъ ахӀизеги ахӀун цӀехараб мехалъ, централда ватана дида дов кӀиабилеб къоялъ, дов чи ватараб мехалъ, дос кӀиабизеги тӀадчӀун цӀехараб мехалъ, дица досда цебе ахӀана дов Къуръан цӀалулев чиясухъ, гьал жундуздасан. Гьанже дос абуна, гьез тӀоцебесеб иргаялда тӀадчӀей гьабизе кколеб бугила, гьабизе кколеб жо бугила, как гӀужда бай, как заманаялда бай. Бихьинчи ватанани, как жамагӀаталда бай. КӀиабилеб иргаялда гьез тӀадчӀей гьабизе кколеб жо бугила азкарал цӀали, радал бакъанида ругел азкарал, цинги гьаб щибаб какдаса хадур ругел азкарал. Гьелъ гьел чагӀи цӀунизе ругила гьеб сихӀру-хӀилла, цинги бералъул заралалдасайила абун. Гьединго киналниги цогидал суннаталгиха, диналъул вацал, гьанир нилъее заман гӀоларо, гьел киналго аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, рачӀарал суннатал рикӀкӀунел ругонани, гьаб моцӀалдасан пайдаги босун, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вохизе гьавизелъун ниятги гьабун, жакъа къоялдасан бегьиларищ нилъеца гьеб аварагасда нахърилълъин цӀикӀкӀине? Нилъеца бицун букӀана Къуръаналъул аят: «بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله». صدق الله العظيم. Гьанже гьаб аяталда ТӀадегӀанав Аллагьас, нилъер БетӀергьанас шартӀлъун лъолеб буго, нилъ Аллагьасе, нилъер БетӀергьанасе рокьизе кканани, нилъ аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нахърилълъине. Нилъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, суннаталда нахърилълъулел ругонани, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, суннат кколеб бугегӀан, нилъ ТӀадегӀанав Аллагьасе, нилъер БетӀергьанасе рокьулел руго. Гьединлъидал, диналъул вацал, Аллагьас тӀоцебесеб иргаялда диеги, хадуб нилъее киназегоги тавфикъ гьабеги, гьадинал мажлисаздасан пайдаги босизе, гьал имамзабаца бицаралдасан вагӀзаги босизе, гьеб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, суннатал, аварагасда нахърилълъин нилъеда жаниб цӀикӀкӀин. Гьанже, иншаллагь рахман, мавлид ахӀи. Берциназул сихварав, сабру бугел гӀашикъав, гӀакълу бугел хӀайранав, хӀилму бугел урхъарав. Агьлулагьазул султӀан, садатазулги имам, анбияазулги хан, халкъалъул Расулуллагь. Къуват бугел хӀинкъарав, хӀал бугел гӀажизлъарав, гӀилму бугел мукӀурав, макру бугел загьирав, залимзаби фаркъарав, факъирзаби рохарав, ханзабазул нур сунев, Сиражул Мунир бугев, мунагьазул дараби, дуниялалде щурщарав, шафагӀатазул гӀорав, гӀаламалъе риччарав. ГӀилмугун караматал умматалъе рикӀкӀарав, авлиязул рахас нахъасан къотӀуларев, Аллагьас гьобол гьавун гьаваялде воржарав, МигӀражалдеги ахӀун АхӀмадил тарав, хӀалкӀол сорат битӀизе тӀолбоялдан дехизин, ТӀагьаясул равхӀани ахӀидин мажлисалде. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даимаб абадияб салат-салам лъе, Аллагь.